Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم والله بمراد بذلك. إن الذين كفروا Innal ladzina satune wong akeh kafaru kang kafir ya adzina Abi Jahlin kaya Abu Jahal wa Abi Lahabin lan Abi Lahab wa nahwihima lan samodel karone Abi Jahlin lan Abi Lahab sawaun iku pada alaihim ingatasi alladzina kafaru a'angzartahum anatah utawi anjen ya Muhammad hum ing alladzina anatah utawi Arab ngamamedeni yang sienan anjen ya Muhammad hum ing innalladzina kafaru am lam tungzir atawa orang ngamamedeni anjen hum ing alladzina kafaru la yu'minuna iku ora pada iman ya alladzina kafaru. A'angzartahum bi tahqiqil hamzataini kalawan dibaca tahqiqil hamzataini ngenyatakeun dua hamzah wa ibdaliz dzaniyati alifan lan ngaganti alif kedua lan ngaganti hamzah kedua alifan ing alif wa tashiliha lan ngatashilakeun tsaniyah wa idkhali alifin serta wa bimakna ma wa idkhali alifin serta ngancingaken alif bainal musahhalati ing dalam antarane hamzah kang den entengaken wal ukhra lan kang weweneh wa tarqihi lan ninggal idkhal am lam tunzir hum la yu'minun elatna li ilmillahi minhum zalika li'ilmillahi karena weruhe Allah minhum saking alladzina kafaru li'ilmillahi minhum karena weruhe Allah minhum saking alladzina kafaru zalika ing mangkono la yu'minun fala tatma' fi imanihim maka aja ngarep-ngarep sirofi imanihim ing dalem imane alladzina kafaru wal inzaru lan utawi inzar anzaro yunziru inzaran fil mati a'angzartahum fil mudhari lam tungzir masdarna inzar maknana i'lamun ma'a takhwifin i'lamun iku aweh weruh memberitahu ma'a takhwifin serta menakut-nakuti ngamamedeni khatamallahu ala qulubihim khatama matri atau ngecap khatama matri Allahu sapa Allah ala qulubihim mingatase pirang-pirang atine alladzina kafaru
Toba'a tegese matri, toba'a tegese matri ya Allah alaiha ingatese qulub wastawthaqa lan ngiket atau nalian ya Allah fala yadkhulu mangka orang manjing ha ing qulub khairun opo kebagusan. Wa ala sam'ihim lan ingatase sam'ihim pendengarane alladzina kafaru ay mawadhi'ihi tegese pirang-pirang tempate sam'ihim fala yantafi'una mangka orang ngalep manfaat ya alladzina kafaru bima yasma'unahu bima kalawan barang masdukna ma adalah nasihat yasma'una kang ngarungu ya alladzina kafaruhu ingma nyatane ma minal haqqi nyatane ma saking kang hak wa ala absarihim ghishawatun wa ala absarihim lan iku tetep ing atase pirang-pirang paningale alladzina kafaru gisyawatun utawi tutup-tutup ghitaun tegese tutup-tutup fala yabsirunal haqqa mangka ora ningali ya alladzina kafaru al haqqa ing kebenaran walahum azabun azim walahum lan iku tetep kawedoe alladzina kafaru azabun azimun utawi siksaan kang agung qawiyun tegese kang kuat daimun tur kang mayang wa minan nas wallahu a'lamu bishawab. Yang saya hormati para sesepuh, para asatidz, alhamdulillah lanjutkan kajian pembahasan tafsir Jalalain. Kurang lanjut ngebahas ayat selanjutnya, ayat keberapa ya? Alladzina yu'minuna bil ghaibi ya. Jadi bahasnya empatnya. Dan karakter ayat kita ngebahas ayat ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun wallahu a'lam bidzalik. Dina ayat ketiga surat Al-Baqarah nyaeta menceritakan tentang sifat-sifat muttaqin, sifat-sifat jalma anu bertakwa. Dan di antara sifat muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Satu, di antara sifat muttaqin satu allazina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang anu bertakwa adalah orang yang membenarkan bil ghaibi karena sesuatu anu ghaib. Ieu make bahasa sesuatu anu ghaib. Maka di tafsiran ku Syekh Jalaluddin As-Suyuti bima ghaba anhum, sesuatu anu ghaib. Bil ghaibi ay bil ghaibi. Ay bil ghaibi. Karena tafsirna bima ghaba anhum, maka jelas bil ghaibi
kalimatna masdar tapi maksudna adalah isim fa'il bil ghaibi ay bil ghaibi, maka masuk kategori majaz mursal mimbabi itlaqil masdar wa iradatismil fa'il, mimbabi itlaqil masdar wa iradatismil fa'il. Satu. Jadi orang muttaqin adalah jalma-jalma anu membenarkan terhadap hal-hal anu gaib. Mana contohna? Minal ba'thi, seperti adana ayatna hari kebangkitan, yang seperti ayat surga, yang seperti ayat neraka dan yang lain sebagainya. Nah, ieu keur lafat al-ghaib dimaknaan dengan bima ghoba. Nah, ia sesuai prakata musannif dina muqaddimah bahwasanya bil ghaib adalah maghoba. Menurut pendapat anu kuat, bil ghaibi dimaknai dengan al ghaib. Itu pendapat anu kuat. Karena ia pendapat anu kuat, maka ia pendapat nu lain. Lamun dina kitab Tafsir Munir karya Syekh Nawawi Tanara, bahasana waqila al muradu bil ghaibi al qalbu. Kita bahas. Ayat pendapat ulama bahwasanya bil ghaibi dimaknaan bil qalbi. Bil qalbi. Jadi orang muttaqin adalah jalma-jalma anu membenarkan dengan hatinya. Gitu. Ya. Nah, ketika dimaknaan bil ghaibi dimaknai hati, maka ia adalah ta'rid, menyindir jalma-jalma munafiq anu yaquluna bi afwahihim, anu ngomong iman lewat mulutna tapi ingkar di hatina. Mulut jeung hati lalainan munafiqin, ta'rid. Qalu bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, menyindir orang munafik anu ngomong iman lewat mulutna tapi ternyata hatina ingkar teu percaya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika lafaz al-ghaib dimaknai al-qalbu, maka tidak ada kata majaz di dia. Kata majaz anu itlaqil masdar wa iradatismil fa'il tadi. Ayat dari pendapat bahwasanya al-ghaib dimaknai dengan samar. Maksudna kumaha? Jalma anu muttaqin adalah jalma anu beriman walaupun dalam keadaan sendiri, dalam keadaan samar. Pun ieu ge sama menyindir orang munafik anu ngomong di depan manusia, di harapan jelma mah ngomongna iman, tapi ternyata di luar eta nyana ingkar terpercaya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz al-ghaib setidakna nyata ayat 3 makna. Anu pertama bil ghaib ma ghaba, sesuatu anu ghaib. Nu kadua bil ghaib adalah bil qalbi. Nu ketiga bil ghaibi iman dalam keadaan samar sendiri tanpa ada yang lain.
Maka dari tiga pendapat ieu pendapat anu paling kuat adalah pendapat pertama al-ghaib dimaknai ma ghaba ail ghaib. Nah ieu sesuai prakata Syekh Jalaluddin As-Suyuti di awal muqaddimah rek mengambil kata-kata atau pendapat-pendapat anu paling kuat. Satu, sifat muttaqin. Wa yuqimuna sholata ayatuna biha bihuquqiha. Sifat muttaqin yang kedua alladzina yuqimuna sholata. Orang-orang muttaqin adalah orang-orang yang menyempurnakan sholatnya. Muttaqin adalah wa yuqimuna sholat ayutimmuna. Muttaqin adalah orang-orang yang menyempurnakan sholatnya dengan cara ya'tuna biha bihuquqiha, dengan cara memenuhi hal-hal yang berkaitan dengan sholat, baik hal zahiriyah ataupun hal batiniyah. Jadi orang anu beriman, orang muttaqin, orang yang bertakwa, nyata jalma anu sholatna bagus, etika sholatna, adab sholatna dipakai. Muttaqin mah moal sholatna make kaos partai. Mual make kaos merek Jinggo Lama malah ya. Menjaga etika sholat rapi, rek di masjid rek sorangan rapi sholat, berpakaian rapi. Lain kieu ada di masjid marapi make koko bahkan make sorban, di imah make kaos oblong. Ujung masalah ya lain gitu ya. Pokoknya mah rapi adab nak rek di imah rek di masjid rapi pakai pakaian panjang, menjaga etika sholat dan menjaga syarat-syarat sholat, menjaga rukun-rukun sholat. Nah ia hal zahir daripada penyempurnaan sholat. Adapun penyempurnaan sholat ditinjau dari segi batiniah, mereka muttaqin sholatna penuh dengan kekhusyuan, sholatna penuh dengan ketawaduan, sholatna penuh dengan keikhlasan. Nah ieu maksud daripada wa yuqimunas sholah ayyutimunas sholawatil khamsa bisyuruti wal arkan. Menyempurnakan sholat dengan menunaikan hal-hal yang berkaitan dengan sholat, baik ditinjau dari segi zahir atau dari segi batin. Lamun nudua tadi ya, hal zahiriyah seperti syarat adab rukun dijaga, kemudian hal batiniyah pun dijaga seperti khusyuk, khudu yang ikhlas, maka bakal terbentuk inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Nah iya bakal terbentuk. Ya. Ketika sholat sempurna ditinjau dari segi dua aspek tadi, zahiriyah batiniyah dilaksanakan, maka engke sholatna aya buahan. Buahna sholat meninggalkan perbuatan keji dan mungkar. Jadi mual aya bahasa rajin sholat ongko, hari ngaduk kotok jalan terus. Mal aya bahasa gitu. Pana aya nuceunah rajin sholat, rajin ngaji, aing ngaduk kotok jalan terus kan kadang aya nya STMJ sholat terus maksiat jalan. Nah gitu. Teta periksa aya naon dina sholatna, kok kenapa kurang rajin sholat tapi masih daek maksiat. Nah gitu, periksa dina sholat ya. Lamun tiga tadi baik aspek zahiriyah atau batiniyah
digawean insyaallah moal. Karena naon? Karena aya buah tanha anil fasya wal munkar teh. Lamun tanha anil fasya wal munkar enggeus nyaeta digawean ditinggalkeun ya. Enggeus terbentuk tanha anil fasya wal munkar, maka terbentuklah muttaqin. Kan di antara muttaqin adalah naon? Ijtinabu nawahihi. Ya, menjauhi larangan-larangan Allah, dan di antara larangan-larangan Allah adalah fahsya wal munkar. Nah gitu ya. Nah gitu ya. Makanya ya mudah-mudahan orang bisa berusaha ya. Adapun syarat bisa dijaga kurangnya. Syarat dijaga kurang jauh orang aja. Adab alhamdulillah dijaga. Ya orang jangan pernah gitu salat make nyata kaos merek Tinggo lama gitu. Ya. Jeung di teu make kaos ya disebutna merekna kaos sop 3 sekawan asana mah eueuh can pernahnya gitu. Ya, rukun-rukun nak dijaga. Sop kambing ya. Ya, cuma dina batiniyah ieu ya. Ya khusyuk kadang ya khusyuk mah saya. Ya. Khudu'na jojong bae. Lain penuh kerendahan ikutna dari orang salat make pakaian bagus, make BHS, make sorban asa panggagah eueuh khudu dina salat. Waduh repot ya. Aduh, repot ya makanya. Ya khudu jeung khusyuk ya. Nah iyalah diantara sifat-sifat muttaqin yuqimuna shalah 2 ya. Membenarkan terhadap hal-hal anu ghaib, dan ketiga adalah kedua menyempurnakan sholat, dan yang ketiga wa mimma razaqnahum aqwainahum yunfiquna. Kayak hupat nanyakan asbab nuzul. Jadi kieu ya Quran eta ayat Quran ayat 2, ayat ibtidai, ayat sababi. Ayat Quran kabagi 2, ayat anu disebut dengan ayat ibtidai, ayat disebut dengan ayat sababi 2. Ayat ibtidai adalah ayat anu diturunkan tanpa dilatar belakangi sebab. Ya. Jadi turun tanpa sebab. Seperti eusina nasihat. Ya, nasihat atau sepertinya eta tentang syariat, perintah melaksanakan syariat, eta ngaranna ayat ibtidai. Nomor 2 ayat itu disebut dengan ayat sababi. Ayat sababi mah turuna dilatar belakangi dengan sebab anu terjadi. Seperti ayat pertanyaan sahabat ya. Ya sebabna itu maka turun ayatna. Seperti itu. Jadi kesimpulanana semua ayat Al-Qur'an, semua ayat Al-Qur'an itu, ayat Al-Qur'an henteu semuanya mempunyai asbabun nuzul gitu. Ya. Nah, tulisnya semua ayat Al-Qur'an semuanya tidak harus ada asbabun nuzulna. Aja ngomongna campuran kararagu. Ayatul Quran. Ayat 2. Ayat disebut ayat ibtidai. Ayat disebut dengan ayat sabab. Ibtidai ya tarifna geus ini malai salah sabab. Sabab dan lahu sabab. Jadi ayat ibtidai adalah ayat yang turun tanpa dilatar belakangi dengan asbabun nuzul.
Adapun ayat sababi ayat anu turuna dilatar belakangi dengan asbab nuzul ayat asbab nuzulna. Nah, ayat Al-Qur'an eta kebanyakanana umumna ayat Quran eta ayatna ayat ibtidai umumna. Bahkan ada satu surat Al-Quran turun sekaligus tanpa sebab, dan ketika turun ayat tersebut diiringi oleh 70.000 malaikat. Surat manfaat ingetan Surat Al-An'am. Surat Al-An'am turunnya sekaligus sesurat. Surah Al-An'am turun sekaligus satu surat. Cek Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, nuzilat alayya suratul an'am jumlatan wahidatan wa syayya'aha sab'una alfan minal malaikati lahum zajlun bitasbihi wat tahmid. Jek bahasa orang nama Rasul berkata bahwasanya diturunkan diturunkan surat Al-An'am sekaligus diiringi oleh 70.000 malaikat anu semuanya mengumandangkan tasbih dan tahmid. Maka Kangjeng Rasul pada hari itu langsung spontan membaca tasbih dan tahmid sebab turun surah Al-An'am. Turun surah Al-An'am. Nah iya tanpa sebab disebutna ayat ibtidai. Nah gitunya. Jadi lamun nanya mun disebut engke pelebahan nu aya asbabun nuzulna engke insyaallah disebut asbab nuzulna. Ya, gitu. Nah, orang lanjut karena menceritakan daripada sifat muttaqin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma asal nama min ma. Berhubung idgham kana ma nuna dipijeun. Jadi mimma. Min didinya adalah min litab'id. Min litab'id adalah min anu mengandung makna setengah atau sebagian. Maka bahasana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ketiga ciri atau sifat-sifat orang yang bertakwa adalah orang-orang yang dari sebagian hartana diinfakkeun, didermakeun di jalan Allah. Gitu. Iya bahasana sebagian manghasan. Allah teu merintah kabeh pakaya manghasan disodakohkeun infakkeun teu. Gitu maknana. Gitu nya. Wa mimma makana sebagian. Untuk kabeh. Atuh azana leuwih berat dikapen orang kaya tadi bahkan dizakatkeun gawe atuh mulai nu ngazakat. Ya maka make bahasa wa mimma razaqnahum ta ieu cara memahami ayat teh gitu, memahami ayat Al-Qur'an teh tempo hurufna ya. Maka cek ulama min dia adalah min tab'idiyah, min ainu maknana sebagian. Nah ieu perintah Allah ya. Dan ciri orang yang bertakwa selalu mau menginfakkan sebagian hartana karena Allah Ta'ala. Nah bahasa yunfiquna mendermakeun ieu cakupanana baik
nyaeta mendermakeun secara wajib anu disebut zakat wajib teh ya. Atawa anu sunnah. Mana anu sunnah seperti sedekah mandub atau seperti nyaeta nyenangkeun keluarga, nyenangkeun tetangga, nyenangkeun dulur, nyenangkeun orang-orang fakir. Jadi yungfiquna di dia mendermakeun eusina umum, baik mendermakan di jalan wajib seperti zakat atau di jalan sunnah seperti sedekah, nyenangkeun keluarga, nyenangkeun anak istri, nyenangkeun tetangga, nyenangkeun nyata orang-orang fakir. Nah, gitu. Berarti lamun aya nu boga duit pelit kira-kira masuk takwa tah teu tah? Hah? Moal atuh. Karena muttaqin mah sifatna mimma razaqnahum yunfiqun. Tapi aya cenah pelit tapi sok mere, tapi merena sok bari tulak cangkeng dina ceuli. Ya. Bisa disebut takwa tah lain. Nah, anu disebut takwa adalah orang-orang anu ngedermakeun hartana baik anu wajib ataupun anu sunnah, ngadermakeunana fi taatillah karena tujuan taat ka Allah, lain sum'ah, lain ria, lain hayang kalem. Maka fi taatillah ae min ajli taatillah fi ta'liliyah ngaranna ngadermakeunana, ngainfaqkeunana, zakatna, sedekahna karena Allah. Itu bahasan ya. Sesuai dengan ayat innama nut'imukum liwajhillah, surah Al-Insan ayatna pohodah, surah Al-Insan. Innama nut'imukum liwajhillah. Ya repot nama maca tafsir teu hafal Quran. Poho ayat 4. Kuduna membaca tafsirnya balagoh asak ya. Quran kahafal karak pelem maca tafsirna. Nah gitunya. Nah, 3 sifat munafikun. Sifat munafik astagfirullah. Sifat muttaqin. Sifat-sifat orang yang bertakwa. Dan selanjutnya di antara sifat orang-orang yang bertakwa adalah walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Dan orang yang takwa adalah orang-orang anu percaya terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad dan apa yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Nah, ia bentuk sindiran bagi ahli kitab. Sindiran bagi ahli kitab karena dia mah pilih-pilih. Kan Nabi Isa percaya, kan Nabi Muhammad teu. Ya. Kan Nabi Musa percaya, kan Nabi Muhammad teu. Ya. Itu ahli kitab. Ya. Maka anu memilih kan Nabi Isa percaya, kan Nabi Muhammad teu, eta lain jelema takwa ngaranna. Ya. Itu. Percaya kabeh la nufarriqu baina ahadin mir rusulih. Jangan dibedakan Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sama utusan Allah dan sama-sama diberi kitab, maka percayailah semua. Ieu mah dibeda-beda. Abung teh nya Bani Israel percaya ka nabi anu diutus, hanya percaya ka nabi dari turunan Bani Israel doang. Adapun Muhammad mah lain turunan Bani Israel, orang Arab, itu dipercayai. Nah iya ahlu kitab gitu. Jadi jalma anu takwa mah lain kitu
percaya baik terhadap Nabi Muhammad, percaya nyata kepada nyata nabi-nabi sebelumna, percaya karena kitab-kitab anu diturunkan kepada percaya karena kitab anu diturunkan kepada Nabi Muhammad nyata Al-Quran, dan percaya karena kitab-kitab atau suhuf-suhuf anu diturunkan kepada Nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kitab anu diturunkan sebelum Nabi Muhammad? Ayat Taurat, seperti kitab Taurat, kitab Injil, wa ghairihima, selain Taurat, Injil, Zabur, beserta suhuf seperti suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Sis, suhuf nyata Nabi Musa alaihi salam, Nabi nyata suhuf nyata Nabi Ibrahim alaihi salam, dan yang lain sebagainya. Nah iya orang bertakwa teh ya, tidak pilih-pilih, la nufarriqu baina ahadin min rusulih, tidak membeda-bedakan, tidak memilih ya, setiap anu diturunkan ke Allah percaya. Nah, gitu. Berarti berada opat ya. Yu'minuna bil ghaib, yuqimuna shalah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, jeung walladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Nah, sifat-sifat muttaqin tadi nu opat ditambah wabil akhirati hum yuqinun, dan mereka muttaqin mengetahui dan meyakinkan bahwasanya akhirat eta aya sebagainya eta hari pembalasan. Nah gitu. Nah ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Orang-orang muttaqin, jalma-jalma anu bertakwa tadi, jalma-jalma anu bertakwa tadi mana? Yu'minuna bil ghaib, yuqimuna shalah, yunfiquna, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ieu maksudna saha sepertinya Abu Bakar radhiyallahu anhu ardah, Sayyidina Umar dan sahabat-sahabat nu lainna ya. Sayyidina Abu Bakar sakabeh hartana dibikeun ka Kangjeng Rasul tah wa mimma yunfiquna ya. Aya nu sebagian ya walaupun make min ditabid Sayyidina Abu Bakar tohok demi dakwah urusan agama dibikeun kabeh hartana ya. Gitu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu arba. Kemudian walladzina yu'minuna bima unzila, walladzina yu'minuna bima unzila, orang-orang anu mengimani apa saja yang diturunkan kepada Nabi Muhammad dan kepada nabi-nabi sebelumnya, wabil akhirati hum yuqinun, dan terhadap hari akhir mereka tahu dan meyakini bakal terjadi sebagai hari pembalasan, seperti Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya. Mereka ala hudan, mereka akan mendapatkan kemuliaan. Wa ulaika hum al muflihuna, mereka adalah orang-orang anu bahagia karena mendapatkan surga dari Allah dan selamat dari neraka. Nah ieu bahasan wa ulaika humul muflihun. Aya ulaika kemudian diselang hum. Ieu hum di dieu adalah nuduhkeun kana asr ya. Ketika jalma iman ka Allah, kemudian salat, kemudian zakat, sedekah ya, dan iman kepada Nabi Muhammad, iman kepada hari akhir, mereka muflihun. Mereka hanya mereka adalah orang-orang anu bakal bahagia. Jadi hasr ya, adat hasr disebutnya. Dah selesai. Ia nyaritakeun ciri-ciri daripada sifat muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Dan setelah menceritakan sifat-sifat muttaqin, Allah melanjutkan menceritakan tentang sifat-sifat kafirin. Supaya jelas jauh bedana ya. Sunnatullah, adat ya, kebiasaan Allah setelah menceritakan tentang surga neraka.
Setelah menceritakan tentang mutakin kafirin, kayak disusul menceritakan tentang munafikin. Aduh, Maya. Innal ladzina kafaru ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin wa nahwihima sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzir hum la yu'minun. Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Innal ladzina kafaru, bahwasanya orang-orang anu kafir, sawa'un 'alaihim, cek bahasa urang nama sama saja ya. Sama saja mau engkau peringati ataupun tidak, mereka tidak akan beriman kepadamu. Bahasa orang nama gitu. Orang kafir baik diperingati ataupun tidak, mereka tidak akan beriman kepadamu wahai Muhammad. Bahasa gitu. Pertanyaan anak kan banyak orang kafir yang dinasehati ku Nabi Muhammad asup Islam. Bancek tadi bahasana innal ladzina kafaru, orang-orang yang kafir rek dinasehati, rek diperingati, rek henteu mereka tidak akan beriman cek Allah. Tapi ternyata buktina loba orang-orang kafir anu dinasehati ku Kangjeng Rasul, loba nu mu'allaf, loba nu asup Islam. Sedangkan dia bahasana alladzina kafaru umum. Nah, iyalah amun urang ngaji balago di tafsir. Makanya ngaji balago eta hukumna wajib ain ala qari'it tafsir, bagi pembaca tafsir wajib paham balago. Paling ngeri. Jadi maksud innal ladzina kafaru ieu adalah masuk kategori balaghahna majaz mursal mim babi itlaqil am wa iradatil khas. Allah ngomong nama umum innal ladzina kafaru anu kafir, tapi maksud nama orang-orang tertentu. Maka Syekh Jalaluddin As-Suyuti di tafsiran ka Abi Jahlin seperti Abu Jahal, nah gitu. Jadi tidak semuanya ngomongna umum tapi maksudna khusus. Kadang-kadang majaz mursal min itlaqil am wa iradatil khas. Ya. Maka di tafsiran Syekh Jalaluddin Az-Suyuti ya, alladzina kafaru mana? Seperti Abi Jahlin, seperti Abu Lahab wa nahwihima jeung konco-koncona tengkurak-tengkurak anu samodel jeung nyaeta Abu Jahal jeung Abu Lahab. Itu Pak. Nah mereka anu disebutkan tadi sebagian daripada orang-orang kafir ya. Sebagian daripada orang-orang kafir mereka walaupun diperingati ataupun tidak, mereka tidak akan mempercayaimu ya Muhammad. Nah kunaon ieu ayat turun, ayat ieu diturunkeun karena ieu sebabna, karena aya sebab nuzul ya. Nah, karena aya sebab nuzul. Karena dina ayat ieu adalah sabab nuzulna Yahudi Madinah geus dinasehati, geus diperingati ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Gitu. Dalam satu riwayat, makan asbab nuzul kan kadang ada beberapa riwayat. Dalam satu riwayat ya, pemuka agama Yahudi ya, nyanakan geus nyaho dina kitabna bakal turun seorang nabi ya. Bakal turun seorang nabi, tapi mereka kitman, disumputkan pengetahuan anak, tidak mengakui adanya kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana contohnya? Seperti bahasana tangkurak Huyai bin Akhtab bahasa. Ya Huyai bin Akhtab padahal nyananya tapi henteu mengakui kerisalahan Nabi Muhammad. Atau seperti Ka'ab bin Ashraf, sama
Ka'ab bin Ashraf. Dia tidak mengakui gitu. Tapi menurut satu pendapat lagi ya, maksudna turuna adalah sebab musyrik Mekah enggeus diperingati ku Kangjeng Rasul masih membangkang, tidak menerima karena ajaran Kangjeng Rasul. Mana contohnya seperti Abi Jahal jeung Abi Lahab. Maksud diturunkan ayat ieu kunaon? Ieu ngaranna liyuriha qalbahu, menenangkan hati Nabi Muhammad. Jadi tujuan Allah nurunkeun ieu karena Nabi Muhammad teh berambisi untuk mengislamkan mereka. Gitu. Sedangkan mereka geus menolak, tidak menerima ajaran Nabi Muhammad, maka Allah turunkan ayat ieu tujuanna untuk menenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya ulah sedih ketika mereka tidak masuk Islam. Oh, itu atas sebab nuzulna. Gitu. Maka innal ladzina kafaru ieu ya sawa'un alaihim ia sesuai dengan ayat innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabal alim. Jalma anu geus berhak mendapatkan azab Allah senajan didatangkan ayat-ayat dalil-dalil tentang keesaan Allah, mereka tidak akan pernah beriman. Nah sama dengan ayat ini ya, mereka anu kafir seperti Abu Jahal dan yang lain sebagainya tidak akan iman kepadamu, tidak akan percaya kepadamu baik kau peringati ataupun tidak. Kunaon sebabna li'ilmillahi minhum zalika, karena Allah nyaho manusia eta diberi kewenangan ke Allah ya. Allah mempunyai kekuasaan tapi manusia diberi kewenangan ya. Ketika mereka didatangi Rasul, Allah mereka kewenangannya nak milih mana, nyana milih terpercaya, maka kekuasaan Allah khatamallahu ala qulubihim, karena dengan kewenangannya nak memilih kekafiran maka Allah matri hatena, sehingga beberapa kali pun dinasehati, beberapa kali pun nyaeta diperingati, mereka tidak akan pernah beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, seperti itu. Jadi bahasana khatamallahu ala qulubihim. Nah, tadi asbabun nuzul ia adalah untuk menenangkan hati Nabi Muhammad dan supaya Nabi Muhammad eta tidak berharap banyak kepada mereka. Ya, gitu. Ya. Maka cek bahasa dina kitabna fala tatma'u fi imanihim. Jangan berharap banyak supaya mereka iman kepadamu wahai Muhammad. Nah, maka ya ke Allah ya, ke Allah ditenangkan ya dengan ayat fa inna ma 'alaikal balagh wa 'alainal hisab. Muhammad, engkau tugas engkau hanya menyampaikan. Adapun urusan dia iman atau tidak, kekuasaan Allah, kewenangan Allah Subhanahu wa taala. Dah gitu. Setelah mendengar ya, setelah nyata nyaho tadi bahasa-bahasa tadi eta ya hikmah rahasia besar. Hikmah rahasia anu besar adalah Nabi Muhammad tidak mendoakan hancur terhadap mereka. Benon sebabna karena Allah memberitahu ya, mereka walaupun iman di awal zaman sampai ke akhir zaman ya, ia manusia walaupun nyana teu iman, aya harapan cucu mereka iman ke Nabi Muhammad, maka didoakan hancur ke Nabi Muhammad. Nah gitu ya.
Teu didoakeun hancur ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahasa aangdar tuhum, aangdar adalah memberitahu, memperingati, kurang ma'at takhwif sambil ditakut-takut eta ingzar ngaranna. Ya jadi gitunya. Orang-orang kafir sebagian daripada orang kafir seperti Abu Jahal, Abu Lahab atau suatu riwayat lain seperti Huyai bin Akhtab, Ka'ab bin Ashraf, mereka mau diperingati ataupun tidak, mereka tidak akan beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena khatamallahu ala qulubihim, karena hatena dipatri ku Allah Subhanahu wa taala. Maksud dipatri teh kieu, lamun ibarat botol teh mah botol ditutup, geus ditutup make naonna dis naon di make plastik teh dipres tah eta ngaran koba ya gitu. Maka karena hatena geus dipres fala yadkhuluha khair, maka melasuk mulaina kebagusan-kebagusan nasihat-nasihat melasuk karena hatena geus dipres ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, jeung deui wa ala sam'ihim, begitupun ya pendengaranana. Maksud pendengaran di dia adalah tempat pendengaranana adalah celikna ya gitu. Karena anu bisa ditutup mah celikna lain suarana gitu. Suara maka katenge, lamun celikna ditutup karek henteu katenge, maka ditafsiran ku mawadhihi, maka ieu ge masuk kategori majaz mursal mimbabi itlaqil hal wa iradatil mahal. Ngomong nama sam'ihim pendengaranana tapi maksudna alat pendengarna nyata celikna gitu. Begitupun wa ala absarihim matana tertutup, karena matana tertutup fala yubsirunal haq, maka mereka tidak melihat kebenaran. Nah orang-orang kafir anu hatena henteu nerima, anu jelina henteu nerima, anu matana pun henteu nerima, henteu dibuka, mereka tutup mata. Bahkan ahlu kitab walaupun mereka nyahok tapi seolah-olah henteu nyahok, mereka tutup mata. Mereka semua walahum adzabun adzim, bakal mendapatkan siksaan anu sangat anu kuat daimun selama-lamanya. Naudzubillahi min dzalik. Kenaon sebabna nu disebutkeun dina ieu bahasana qulub sam'i absar, hati, mata, telinga ya. Karena media untuk menerima ilmu Allah eta tilu, mata tempo deuli dengekeun hate renungi resap engke hate nerima tah gitu. Kudu aya mahabbah, lamun hatena aya mahabbah mereka kumaha ge nerima gitu ya bahasana. Nerima ya bisa dicermati dengannya eta, telinga didengekeun dicermati ya. Di mata katempo maka ngabahasakeunna tilu, bahasakeunna tilu hate, deuli jeung mata, karena tilu ialah tempat masukna ilmu Allah. Eta sifat-sifat daripada kafirin. Nah kemudian selanjutnya sifat-sifat munafikin. Wa minan nasi may yaqulu amanna wallahu a'lamu bishawab.